Við ætlum að setja að byrja á því núna að fjalla kafla númer 6 og ég búin að setja inn hérna undir annað efni. Þetta eru svona dæmin sem ég að taka. Ég ætla að byrja á þetta sem ég kalla skráfinnsla 1 en ég ætla að reynda bara allana til að byrja með ætla ég að skráða hérna bara skráða inn þó að þið hafi þetta dæmi af því að ég held að sé bara skili sér betur ef ég skráði inn og get þá skýrt hverja setningu leið og ég seti hann inn. Ég held að koma betri útskýringar út af því heldur en að taka dæmi sem fyrir og hérna og stýra hverja setningu þannig. En þið hafa allan að dæmin hana. Hérna, það sem við ætlum sem þetta fara að gera, við ætlum að byrja á því til þess að skrifa bara von í einhverju skrá, bara sem við getum svo opnað með notepad eða hvernig sem er. Og til þess að gera það, þá notum við það sem kallast strauma, skráarstrauma eða file streams og til þess að hafa aðganga þessum skráarstraumum að þá verðum við að er það nokkuð að hátt svona eða þá verðum við að inkludera eitthvað sem heitir f-stream sem heitir file streams include f-stream og þá hérna höfum við aðganga að þessum straumum. Nú það sem við byrjum á að gera að við búum til strauminn og við ætlum að gera þetta og sko svipað við höfum verið að nota strauma hinga til sem sagt sé inn og sé át er í rauninni þessi straumur sem annars vegar getum við satt að búa að tengja við lyklaborðið sé inn og hins vegar sem búa að tengja við skjáin sé át. Og í rauninni erum við að nota þetta nákvæmlega eins og sé inn og sé át nema það sem við viljum gera, við viljum nota þessu strauma þannig er í staðan fyrir að lesa lyklaborðinu, þá lesa þeir upp úr skrá og staðan fyrir að skrifa út á skjáin, þá skrifa þeir út í einhverja skrá. Og hérna, og að öðru leiti þá virka, eða það virka sem þetta nánast eins og sé inn og sé át. Nú af því að, en við þurfum að byrja því að búa til strauminn og ég ætla að byrja því að skrifa út í skrá og þá erum við raunin að búa til einhvern sem sagt úttaksstraum. Við erum að setja eitthvað út úr forritinu. Til að búa til úttaksstraum þá segjum við OF stream OF stream og svo nafnið á straumnum. Hérna, eða hvað viljum skýra strauminn. Og hérna hann notar í bókina, hann er alltaf með þetta in-stream og out-stream og náttúrulega bara fínt þannig. Ég hef hins vegar vannið með og ég kallaði þetta bara F-out og F-in af því að mér finnst þetta er svo svipað, mér finnst það svona við vitum hvernig við að nota C-out og við erum í raun að nota út, skráa strömin alveg eins, þannig ég ætla bara að kalla F-out og það virkar þá getum maður haft það í huga, F-out virkar þá svipað eins og C-out. Nú í kaflanum á eftir 7. minni mig frekar en 8. að þá er byrjað að tala hlutbundna forritun og klasa og hluti og hann er svona jafnframt pínlítið að nota þetta til að stýra út hvað það er og það er allt í lagi að byrja eins að spá í það sem sagt hérna, hér erum við þetta er eins og við séum að búa til breytu þegar við búum til breytu þá séum við tægið á breytunni og nafnið á breytunni. En við getum líka búið til það sem við kalla tilvik af klasa. Við getum kallað klasabreytu, en það maður talar yfirleitt tilvik af klasa. Við getum sem að búið til klasabreytuna f-out, sem það er í rauninni tilvik eða líst í klasanum, og f-stream. Svona þegar líður á það myndum við nota orðalagið, við getum búið til tilvik af klasanum og f-stream, sem heitir f-out. Við getum hugsað þetta pínlítið eins og breytur og tag á breytu en við höfum eftir að sjá að þetta er svona svolítið meir en það. Ok, en ég býsa það til strauminn f-out sem er af taginu eða tilvik af klasanum og f-stream og við getum notað slíkan straum til að skrifa ofan í skrá eins og f-out. Nú erum við búin að búa til strauminn og þá þurfum við bara að tengja strauminn við einhverja skrá til að segja það sem ég set út á strauminn f-out það á að fara í einhverja ákveðna skrá og þar getum við notað sem þetta open, við getum sagt f-out
punktur open svíi og svo segjum bara nafni á skránni til dæmis test.txt eitthvað þínlíkt og sem við komum fyrir áttan Þannig að nú erum við rauninni að tengja strauminn f-out við skránna test.txt þar að segja allt sem við setjum út á þennan straum fer þá hann í skránna hérna test.txt og nú getum við notað þennan straum f-out í rauninni bara nákvæmlega eins og c-out nema bara þetta fyrir hann í skránna en ekki út á skjá þannig að nú getum við sagt sem þetta ég ætla að segja c-out það þá f-out píla eitthvað svona og ég get sagt til dæmis ef við vil fara í nýja línu í skránni þá setur hún þetta endline tákn svona svo getum við skrifað aftur út í skránna ef við viljum hvar verður skráin hérna skráin verður bara á sama stað eins og forritið ef ég vissi að forritið við gætum sett einhverja slóð en ef við setjum enga slóð þá verður þetta á sama stað kannski sleppi endill hér þessi skrá er búin til og ef það til skrá fyrir með þessu nafni þá valtar hann yfir þá skrá Yes, precisely. And we create a new file with this name. If the file already exists, it won't exist after you have done that. Yeah. Já, það sem það tekta að nota þetta í rauninni bara nákvæmlega eins og sé át núna, nema þetta fer bara ekki út á stjáin, þetta fer onni skránna. Síðan ættum við að venja okkur á að loka straumnum þegar við erum búin að nota sem sagt segja fout.close svona ok, en áður við keirum þetta og sjáum að þetta virki vorandi að þá sem sagt, þegar við erum með svona klasabreytur þá getum við alltaf sagt eða sem sagt tilvik af klasa að þá getum við alltaf sagt tilvikið og svo getum við sagt punktur og svo eitthvað fall sem í klasanum og svona föll sem við ræsum með því að segja nafn á tilviki, punktur, nafn á fallinu það eru það sem getum kallað klasaföll virka mjög svipað á þessu föll sem við erum búin að vera að gera nema við þurfum alltaf að ræsa þau með því að segja nafn á tilviki, punktur, nafn á fallinu og þessi föll sem við höfum verið að gera hinga til þau eru kalluð statík föll eða föll sem eru óháð tilviki En þessi föll, klasaföll, eru háð tilviki klasans. Þetta erfitt að melta þetta til að byrja með, en við munum sjá miklu meiri dæma þessu, en það allt í lagi að byrja svona hnykkja þessu áður en fyrir svo að fara yfir í hérna klasa og hlutbundna forritun. Og sem sagt, þegar við búum til hennar klasa og f-stream, þá hefur við búið til þetta fall open, sem að tengi strauminn við þetta. Það hefur líka verið búið til þetta fall close sem er rauninni aftengi strauminn við skrána. Og hérna, nú hvar hef ég nú vist að þetta forrit, sem sagt ef ég skoða hérna hvar þetta forrit er. Já, ég ætla nú að setja þetta einhvers annars þar. Já, ég ætla að setja þetta hérna inn á þar sem að upptökuna vera til, svona. Það vist að það er vegna þess að skráin sem ég býr til, hún verður á sama stað og forritið. Ég vil hafa þá skrána þarna inn á þetta sem heitir. Þannig að bara passa ykkur á því að þið visti forritið einhverstaðar, þýðið að keira, þá verður skráin sem er þarna verið að búa til á sama stað og forritið. Ok, ég ætla að prófa hérna þýða þetta og keira. Og það skeður ekki neitt í sjálfu sem við sjáum, en nú ættum að vera búin að búa til þessa skrá og setja þennan text á hann í, þetta er prufa, vonandi lukkast þetta. Og Svo prófum við hérna að fara þá á þennan stað sem að ég forritið mitt var eða er sem var hvað upptaka hérna
hér og hérna hvað hétt skráin okkar? Test hún er hérna test.txt og ákjöfum þetta er pruna vondi lukast þetta þannig að þetta hefur bara allt í góðum málum hjá okkur Ef hún verður ekki til, hvað geti valdið? Ég myndi giska á það að hérna hún sé á einhverjum öðrum stað. Forritið pottið þetta á þessum stað sem að... Já. Já, heyrðu. Það var akkvart að koma á... Það var eitthvað vesinn með makkana. Það, Xcode, ha? Ég veit ekki hvað það Hérna, ég ætla að senda póst á þann sem að hérna Xcode sérfræðingurinn og fá hann til að finna út hvað þetta. En það skýringin. Hjá þeim sem þetta lukkast ekki, að það þarf að gera eitthvað meira þar. Ég bara ekki klára hvað það Ok. Hér gætu við, sem þetta virkar bara eins og hérna síjátt. Ég geti líka sagt eitthvað hérna, eitthvað int, tala, tekur gildið, eitthvað, 66. F-out, talan Nú set ég ekki endell, þá væntanlega hérna kemur þetta, sem, þá kemur ekki ný lína fyrir þetta prufa. Sjáum hvernig þetta kemur. Þýðum og keyrum. Svo talan 66 og svo kemur við að binda eftir þetta prufa því ég hafði gendell. Nei, þú ert bara búin að keyra þetta forrit. Þú getur fara að breyta þessu textaskjali með notepad. Það verður engin áhrif á forritið. Hérna, þú ert bara búin að búa til þessa skrá og hún til. Svo getur gert við hana það svo vilt.